Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa Profesionalis Angkatan 13 Tikesnani Asal Makassar akan mendemonstrasikan tentang teknik batuk efektif. Sebelumnya kami akan memperkenalkan diri. Nama saya Iriana Jamidin Eskep. Nama saya Juyul Barmawi Eskep. Nama saya Hayati Hairun Eskep. Saya Suratmi Katin Eskep. Nama saya Nur Fitrawati Eskep. Baiklah, saya akan menjelaskan tentang apa pengertian batuk efektif dan apa tujuan dari batuk efektif. Pengertian batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan batuk biasa yang bersifat refleks tubuh terhadap masuknya benda asing dalam saluran pernapasan. Kemudian tujuan dari batuk efektif yaitu yang pertama untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan maupun mengatasi sesak nafas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernapasan. Selamat siang Ibu. Siang. Ya Bu. Masih batuk ya Bu? Iya, masih batuk. Oh iya Bu. Begini Bu, kami di sini mau mengajarkan Ibu bagaimana cara batuk yang benar agar saat Ibu batuk Ibu merasa sedikit lebih nyaman. Ya. Yang pertama itu di saat kalau Ibu batuk bisa juga minum air hangat. Minum air hangat agar tujuannya agar supaya lendir atau dahak yang ada di tenggorokan Ibu bisa lebih encer atau lebih mudah untuk dikeluarkan. Gitu. Jadi kalau batuk coba untuk minum air hangat. Ya Ibu ya. Ya, untuk langkah selanjutnya, Ibu bisa lakukan sebelum maupun sesudah batuk itu lakukan pernapasan dalam. Contohnya seperti ini Bu, Ibu bisa menarik nafas dalam melalui hidung sambil mengembangkan dada dan mengangkat bahu sedikit, ya seperti itu. Tahan beberapa detik, kemudian keluarkan melalui mulut. Ya, untuk langkah selanjutnya Bu, Ibu bisa melakukan teknik relaksasi nafas dalam. Ya, yang pertama itu menarik nafas melalui hidung, seperti ini caranya Bu. Kemudian sambil mengembangkan dada dan mengangkat sedikit bahu, kemudian tahan beberapa detik dan keluarkan melalui mulut. Secara perlahan ya Bu. Ya. Bagaimana Ibu? Tadi yang sudah dijelaskan dengan teman saya, apa Ibu bisa mempraktekannya Bu supaya Ibu juga merasa lega? Yang pertama tadi itu Ibu, teman saya menyarankan Ibu untuk meminum air hangat. Coba dulu ya Bu. Ya, minum Ibu. Kemudian langkah yang kedua yaitu lakukan napas dalam Bu, yang tadi diajarkan oleh teman saya, yaitu coba Ibu caranya ya, tarik napas perlahan melalui hidung, kemudian tahan beberapa detik, 5 detik ya. Setelah itu hembuskan melalui mulut Bu ya. Ibu dapat melakukan cara ini 3-4 kali. Ibu bisa lakukan cara itu 3-4 kali. Kemudian jika yang kelima kalinya Ibu dapat bernapas lagi terus menghembuskan, langsung Ibu dapat mengeluarkan dahak dengan cara batuk secara sekuat-kuatnya. Bagaimana Ibu yang tadi yang telah kami jelaskan? Mudah-mudahan Ibu dapat mengaplikasikannya. Kemudian Bu, apabila Ibu sendiri atau Ibu mengalami batuk yang seperti Ibu yang rasakan, Ibu dapat mengulanginya yang tadi kami ajarkan. Sekian dari kami Bu, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih Bu.